Ehururu y'okuragurira abaana abaine oburema aha mibiri yaabo etandikire n'orukiiko rw'ab'ekitongore kya AWAZ bagizireho n'aba stakeholders okuruga omu disiturikiti itaano ezirimu Mbarara, Rwampara, Isingiro, Ntungamo na Mbarara City orubaire ahari Twine Gardens omu Ruhara omu rurembo rwa Mbarara. Condition ye can be helped kwonka aho ngu there is no one who is going to identify them, abaana baguma omu tihaine orikubamanya. Omu mashomero ei barikuza, if the education officers and other stakeholders don't put policies ezirikwija kubahwera, nibaija kuzayo and they will not benefit. That we were mainly interested in giving you the ability, that you should have the ability to identify these conditions. Okurugiirira aha mushaho omukugu omu kuragurira abaana abaine oburema, abaana baingi nibahendera babaire abarema okurugiirira aha mitwarize ya baanyinabo batakagizire enda na baaba baine enda. Is not there, the neural tube will have problems. So all those are called neural tube defects at different levels, at the level of the head, at the level of the back, back, abdomen, blah, blah, but also at the level of the pelvis. That is when you will get those problems. Okucondooza nikworeka ngu endwara y'okushanyarara obwongo niyo erikusingayo kukanya omu baana bato, otaireho n'ezindi ndwara nk'omwana kugira amaguru g'emitego, omwana kuzaarwa aine eminwa eshatukire, ebigyere ebirikureebana, amaizi g'omu mutwe, okubura ah'okushohoreza hamwe n'ezindi. So omu kurugiirira omu kukora kwaitu na n'okucondooza, tushangire ngu bimwe aha bintu ebirikutuma obumwe omukazi yaazaara omwana aine oburema, eky'okubanza n'eky'okugira ngu orashanga haine ebiriisa ebi yarabire omu mubiri, eky'okureeberaho nk'ekiriisa ekya folic acid. Hati turikuteerera abakazi boona abari omu myaka ey'okuzaara kandi bakyayenda kuzaara okugira ngu babaase kuza aha marwariro agabaherereire babaase okutunga obujuma bw'ekiriisa kya folic acid batandike okurumira batakagiire enda okugira ngu tubaase kukyendeeza aha rutezo rw'abaana ninga shi aha namba y'abaana abarazaarwa baine oburema. Ndi Aidan Bataringaya.